Кӕсут-ма, кӕсут мӕ сыхагмӕ, тӕмӕнтӕ калы. Омӕй размӕ мӕ базар устытӕ фарстой, Ладикъо, дӕ сыхаг Сасинкъа дам, ӕвӕццӕгӕн, Ягода Годжийӕ пайда кӕны, иу ӕнцъылд дӕр дам ыл нӕ зыны. Зӕгъын, уыцы дӕр хӕргӕ никуы федтон, фӕлӕ йын зӕгъын, нӕуи сылӕ бафсис нӕй, Гигойы куазӕны хъыбылауӕй зӕгъын, гоцъ-гоцъо кӕны. Гуымбыл ӕхсгӕхсын, зӕгъын, инджынтӕ дӕр ахӕры. Хъӕугӕронӕй дӕ мачи аскъӕфӕд дӕхи къуылых бӕхыл. Бакӕсут мӕм, бакӕсут, уалдзыгон хурау тӕмӕнтӕ калы. Пъеццот уат нилон пъучкъайау сахартӕ калы. Кӕсаг фысӕн уалгайау ӕрттивы. Хӕстӕг рацу дардӕй цы кӕсыс? Ӕлхъыддӕр афтӕ фӕкӕнис фӕкусынӕн дардӕй ракӕс-ракӕс кӕны, ӕсте мӕ куыстытӕ куы фӕвӕййын, уӕд та мӕ уӕлхъус ӕрбалӕууы. Ӕввахс рацу, мӕ куыстытӕ раджы фесты. Мӕ булавкъосы феси, хохӕм хойнаг сӕстыни цымӕ, мын хохӕм хӕстӕг фӕкӕн, уӕд хуыфӕгӕй фӕрынчын вӕййын. Ӕвӕццӕгӕн та йе хсинаг пысултӕ сбирӕ сты ӕмӕ та мӕ ппӕлы. Нӕуи та йын ус бирӕгъ вӕййын, зӕронд хъӕрчыгъа дӕр мӕ фӕхоны. Хӕстӕгдӕр рацу! Ай размӕ та мын афтӕ бафидис кодта, Семӕ, дам, дын дӕ сармӕ Гӕззаты Юрикмӕ куы ныххӕссой, уӕд, дам, дын ын сассаргъ кӕнджын, нырма, дам, сӕм дӕ хуызӕн бирӕгъы сарм ничи сыздавад кодта. Ӕстӕй ма, дам, дын же хъӕмп куы ныннӕмой, дӕ сармӕ ма, дам, дын ӕй музейы бахизӕны куы сӕвӕрой, уӕд, дам, ыджы нӕ хус ус бирӕгъ. Ӕрбадун Сасинкъа ӕрулӕфун. Дӕуӕн нӕ зонын, мӕн бадынмӕ не вдӕлы. Ай ӕрбадӕр улӕфты дӕр кусгӕ чи фӕкодта, уыдон дӕр амардысты, магуса чи фӕбадт цӕрӕнбонты, уыдон дӕр амардысты. Богири къуайсай автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Иу фӕтӕнтӕконд лӕппу мӕм ӕрбацыдис, йӕ рӕстӕджы хъӕбысӕйхӕцӕг чи уыдис, ахӕм. Кӕсӕй базыдтай? Цӕлхъусӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл никуы уыдис. Дӕ бонтӕ, дам, хорз ацы дзӕбӕх зӕронд лӕг. Зӕгъын, зӕронд маджы кӕй загътай, амӕй зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хъустӕ сӕ раздӕры бынатмӕ ссӕудзысты. Ӕз, дам, уыцы лӕппутӕй дӕн. О, зӕгъын, уӕлархизӕны мӕнӕ афтӕ чи хӕссы уыдонӕй. Ӕмӕ, зӕгъын, дӕ кармӕ гӕсгӕ ды уым хъуамӕ ма уыдаис, кӕд, зӕгъын, дӕ цыппаимӕ ссыдтӕ, уый йеддӕмӕ. Ой, дӕм дис нӕ кӕсы, Сасинкъа. Чъребой адӕм иууылдӕр уыдысты уым мӕн йеддӕмӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр чи зоны, уым уыдаин, фӕлӕ нӕ колхозы сӕрдар Гокко мӕрдты кӕй феста, къуыри раздӕр мын колхозы фысты мӕ бӕрны бакодта ӕмӕ мын сӕ Хъызлар ма атӕрын кодта. Сӕгуыдон дӕр афӕдз фӕстӕ хӕрдмӕ паплойы ӕрцыдысты нӕ районы хицӕуттӕн. Йемӕ Сосинко хаусы фысты тыххӕй нӕ къуылымпы дӕн, адӕмы рӕгъы нӕ рацыдтӕн, подручкитӕм нӕ бахаудтӕн. Иу номхыгъды дӕр нӕ дӕн абоны онг, афтӕмӕй азӕй-аз фылдӕр кӕнынц. Аладӕттӕ никӕй састъовыд ӕмӕ хӕй тыххӕй баззайыс. Хо, гӕнӕн и гӕнӕн. Иу та мӕм джы фӕсивӕдӕй амӕй размӕ Ладикъо ӕз дӕр дам уымӕттӕн йӕхи асхъӕл кодта. Зӕгъын, кӕсын дӕм мӕ зӕндывӕдджыгӕн ӕртындӕс амыдта. Ӕрфарстон ӕй, кӕмӕй дӕ, дӕ фыд чи у, дӕ фыды фыд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ фыды дӕр зонын, йӕ фыды фыды дӕр. Ӕмӕ зӕгъын ӕнӕмбаргӕ, ды йе ӕдджиуӕргуыбайы бонты райгуырдтӕ. Авдӕнмӕ дын зӕгъын куывтам, ном дӕр ма дыл зӕгъын мӕхӕдӕг куы сывӕрдтон, ирхӕст. Уӕд зӕгъын, куыд у мыдта? Ладикъо дӕхӕдӕг дам ӕнӕмбаргӕ, ацы сордӕн дам ницы мбарыс, ацы ныхас дам мӕнӕн сомбон куыд фӕахъаз уыдзӕн, уый дам ды зоныс. Кӕдӕ? Кӕм дам уӕлдай хорзӕх, кӕм дам мӕ пенсиомӕ бафтджын ис, кӕм дам хъарм бынат, кӕм та дам мӕ чиныг ратдзысты. Ой, ахӕмтӕ нӕм бирӕ ис, Богири лӕппу чи уыдис? О, ӕз дам уыдонӕй нӕ дӕн. Уӕдӕ дам кӕсытӕй дӕн. Ӕз дам иннӕтӕй дӕн. Кӕс иннӕтӕй. О, де фсин дӕр-иу хӕумӕн зыдта суадоны сиу рустытӕн. Хосы. Авд мӕйон, дам, нӕ ердойы хуынчъы кӕсӕй ӕрхауд. Ӕз, дам, мӕнӕ костюмтӕ лӕппуты хъуыд, хӕудонӕй, дам, дӕн. Дзӕбӕхыл фидыдтой. Нӕ елджы уыдис, бауырнӕдтон дӕ, Ладикъо, костюмтӕ нӕ, мӕй къадӕр, дам, мӕмджы не рхаудис. Зӕгъын, ӕхсӕвхуыссӕн хӕдон дӕр дӕмджы не рхауд. Мадам, на. Чи зоны, йӕ хъуымацы трубонӕ къӕхтӕй баззад уыцы лӕппуйӕн. Нал йӕ фарстон, тагъд кодтон. Горӕты дӕр азылдтӕн. Бирӕ уынгтӕ дзӕбӕх сасфальт кодтой. Цӕй хорз у, къалостӕ дӕр кӕд фӕсламдӕр уаиккой, иу рӕстӕджы сӕ хъӕуты сӕрджытӕй горӕттӕгтӕ тынгдӕр ӕлхӕдтой. Хай у машинӕты фӕндаг, ме мӕнӕ хаййунг сараз, мӕнӕ хаййунг. Ӕмӕ хайбар шанкфӕфӕртӕндӕр, хайбар сфолиан. Уӕд машинӕтӕ дӕр ӕрлӕууӕн дӕр уыджынис, ӕмӕ дӕрсгӕ дӕр сӕвдысты. Хай машинӕтты, хай нӕ хайданӕн. Ерена акӕттолӕвсы машинӕ, фалдӕтты лӕуордӕг уӕд уым сисауа, хӕудонӕ хуыздӕр нӕуджиссӕгнӕн, уыджын. О, фӕлӕ Сосинко тротуарты бирӕ рӕтты тынг ныффӕтӕн кодтой, саг сын дуканитӕм бахизӕн уасинтӕ дӕр се мбис ахсынц, фӕлӕ стӕй маджы машинӕтӕ куы бауромынц, уӕд дзы бынтон азмӕлӕн нал вӕййы. О, фӕтӕн тротуар дӕр хорз у, адӕм дӕр хӕрзхос дӕр, нард дӕр кӕнынц. Ӕз дам, мӕ зӕрди адӕм япойнаг сумоисты хуызӕн хъуамӕ суой, нӕхиуӕттӕ дӕр дзы бирӕ ис. О, фӕлӕ газонтӕ, цъӕхдарӕнтӕ дӕр фӕтӕн сты бирӕ рӕтты. Фӕтчагӕнчы зелен тоджысты, зелен до фолия туджы аргъ у. Уӕртӕ сунджи нӕхицони хӕринагыл зелен куы нӕуал кӕна, афтӕмӕй йӕ сӕхӕрадон иуылдӕр зелен байтауы. Аланы базары, дам, тынг зынаргъ у мӕ Викъалиноймӕ, дам, хӕринагыл куы акӕрдын, уӕд, дам, мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма, дам, 200 рублен скъуыдтӕ кодтон, зеленджы тоджысты нӕмӕнгӕй Ладикъо уым. Уымӕ комбайныйас машинӕтӕ кӕм сӕнч, уыцы фӕндӕгты та ӕрбауынгӕг кодтой тынг. Ма цӕмӕн ӕфтӕрсӕд? Асфальт, дам, зынаргъ у. Йе сфыссын та, дам, диссаг. Ӕхсызгон диссаг. Хо. Ха, уый тыххӕй афтӕ бакодтой. О-о, ай тыххӕй. Ахӕмтӕ-иу йӕ рӕстӕджы Гитлер сапон арӕзта. Иу заманы та-иу сӕ Сыбырмӕ ӕрвыстой уазӕлттӕм хъӕд калынмӕ. Эх, Сталин, дӕ-иу сӕстӕй ма куы ракӕсис. Алӕ ма йӕхи адылӕн ныууас, уый дӕр та махмӕ фӕкомкоммӕ, мӕ ма мын уый нӕ фаг кӕны, мӕ дӕлӕ Карсанты Тиконы хӕзардыккӕгты къулбӕздӕхтӕй фехсой. О, хӕдӕгай, Сосинко, Тикъуны хӕдзары бын рӕстӕгмӕ дарӕн стабилизаторӕй лӕппутӕ фӕсӕйлыгъдысты. Э? Изолятурӕй. Мӕн алыгъдысты. Нӕ, сӕ маркщедр фӕрӕдыд ӕмӕ сын зыгъуыммӕ хуынкъ фӕцис. Ма? Ӕмӕ райсом завхоз стыр боцкъотӕ донӕй кӕнынмӕ куы бацыд, уӕд кӕсы ӕмӕ къулы хуынкъӕй лӕппутӕ сӕ сӕртӕ радардтой. Ӕмӕ нӕ фӕтарст? Фӕтарст, куыннӕ фӕтарст. Ӕмӕ налыгъдысты? Нӕ, завхоз алыгъдмӕ тревогӕ ныццавта, мӕнӕ, дам, пъадвалы фӕтӕн къулӕй чидӕртӕ рабырыныл мӕ фӕбырыныл архайынц. Мӕ сыбайсты. Рцахстой сӕ сыбайсты. О, фӕлӕ Сосинко, метры мӕрдӕг къул, дӕндӕгты хсӕн суткъйӕ чи айгӕрста, Аусы фӕсивӕдмӕ ныры техникӕ радтымӕ сӕ фӕнды тъунел дӕр айгӕрддзысты сабыр рӕстӕгмӕ. Аудон лӕппутӕ сты, е Стаханов йӕ рӕстӕджы ахӕмты цырагъы рухс агуырдта. Фӕхыл сӕм кодтаиккой. Уӕ, тыхджын, афтӕтӕ, дам, сӕмӕн кӕнут, лӕппутӕ. Галиу митӕ, дам, сӕмӕн кӕнут, уӕйгуытӕ. Науӕд ма, дам, искуы бирӕгъы сыхӕй уӕрыкк аирвӕзтис. Нӕ сын баныфс ӕвӕрдтой, мӕнӕ, дам, Къуайсайы шахтӕ куы скусой, уӕд, дам, уырдӕм арвитдзыстӕм мастертӕй. О, фӕлӕ хуӕнкъы пълан чи сарӕзта, шахтерты взагыл уый Марк Шедер хуыйны. Уымӕн лӕппутӕ тыхджын смаст кодтой, тыхджын. Хохӕн зелен хуӕнкъимӕ, дам, уӕд та ма совещаниятӕ кӕм фӕуазынц, хаусы кабинетмӕ бахызтыстӕм, уӕд, дам, нӕ къамерайы загӕй сӕмӕн сӕфтай. Хуамиа куыдын чонӕй акъахтой, сӕми арызтой сыхӕзор. Тикъунӕй дыууынӕм ӕнусы райдиан ӕз мисчъырымӕ агурийӕ сарӕзта. Ӕнусы фӕстӕ йӕм гипсаг артъонӕй дзӕбӕх фӕкастысты, фӕхъӕбӕрдӕр, фӕфидӕрттӕдӕр ӕй кодтой. Нисеррадтой. Тикъунӕн? Тикъунӕн ма сыкъомӕ радтой, тикъун уартӕ фыдӕлтӕ фардӕг ӕнусы бынатмӕ. Чи фӕсайлӕгъд, уыдоны чи базыдта, уымӕн. О, куыннӕ йын радтой, радтой йын, уӕ Тамар ын йӕ давление сбарста ӕмӕ йын зӕрдӕйы къопнитӕ радта. Ӕхсасинка ацӕуынмӕ гыццыл ӕрулӕфон, дӕ ныхӕстӕм мӕ сӕр риссын райдыдта. Ӕмӕ афтид сӕр дӕр фӕриссы. Кӕмӕн ис афтид сӕр? Кӕй хоныс афтид сӕр? Ӕмӕ аннасыны асӕрды мӕ сӕрӕн Бетъырбухы, Бетъырбурджы УЗИ куы систон, уӕд мӕ дохтыртӕ дисӕн куы хастой, Ладикъо, Ахӕм сӕрызонд, ахӕм сӕрымагъзимӕ, дам, ныронг куыд баззадтӕ къозы? Ды, дам, ахӕм сӕрымагъзимӕ хъуамӕ стыр ахуыргонд рацыдаис. Уымӕ, зӕгъыс, цы бакодтаин, йӕ рӕстӕджы, зӕгъын, нӕ колхозмӕ уӕхсчытыл ӕрӕнцад, ӕндӕра, зӕгъын, сау сӕфт фӕуыдаид, сау сӕфт, ӕндӕра дзы насыдаин ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ сӕры узи Сарӕзут, кӕсӕй бӕрӕг кӕны. Фӕлӕуу-ма, ды мӕм бонӕй-бон къуырмадӕр кӕсыс, Ӕмӕ уӕдӕ мӕ сӕрыл хъуын нӕй. Уый мӕхӕдӕг дӕр зонын, мӕ сӕры сорм дӕр уынын. Уӕдӕ ма мын джысыхъомӕ сбӕрӕг кодтай тӕндӕр узи сӕры магъз ӕмӕ зондӕй дарддӕр. Малишевайы передачмӕ, дам, ацу Мӕскуымӕ ӕмӕ, дам, дын дӕ сӕрыл передач сараза. Нӕуи, дам, дӕм гыццыл хъӕнжинот дӕр ис. Дӕ нуӕртты кӕрӕттӕ, дам, къӕбӕлзыг сты. Хъыджыгонд, дам, дын сты ӕмткӕй. Ӕвӕццӕгӕн, дам, дын хорз сыхӕгтӕ нӕй. Зӕгъын-иу сыхаг мын ис, ӕмӕ мын фагӕй уӕлдайдӕр фӕцис.